Le premier poème. Le premier poème est toujours un poème d'amour. On imagine sans souci pour qui on l'écrit, sans savoir encore dans quel corps il saura vraiment s'incarner, ni à quelle âme véritable on l'a inconsciemment d'avance dédié. Le premier poème est toujours un poème d'amour, car il ne connaît pas la démesure de ses mots, dans l'instant de l'émoi, entre l'ombre et la proie, où s'égare, ébloui, son regard. Le premier poème et tous les suivants se sèment en plein champ, comme les petits cailloux blancs du pousset de nos contes d'enfants. Et si aucun œil jamais ne se dépose à leur surface, peut-être nos signes de piste mourront-ils dans l'herbe des siècles. Mais si quelques êtres par hasard viennent à l'un ou à l'autre s'abreuver, à la lueur sauvage de leur rosée oubliée, la petite pierre du poème se mettra à gonfler, bientôt croîtra comme une éponge. Et tantôt, les sculptures de mots accumulés, dressées contre le ciel et contre le monde, comme une injure au visage des autres, formeront à leur tour des alignements dignes de Karnak. Avec leurs yeux inconscients sur les pierres géantes du jardin, les enfants de l'avenir viendront lire l'horoscope des runes, les graffitis du temps murmurant à leurs oreilles, les hiéroglyphes éperdus de leur premier poème. En totale naïveté, ils marcheront deux à deux, foulant les herbages de pas inédits, invectivant le paysage de mots inouïs, inaugurant à nouveau l'univers. Le premier poème est toujours un poème d'amour jeté en souvenir dans l'abîme du monde. Chaque vrai poème est toujours un poème d'amour. Chaque vrai poème est toujours premier.